uned o papur 4, sef 4.3 etifeddiad, so inheritance. Mae edrych ar bethau fel ysgwarau pwnet ac yn y blaen sydd yn ymwneud gyda etifeddu nodweddion. I ddechrau'r uned, mae tipyn o bwyslais ar termau. Mae rhaid chi cael pen chi rownd y termau hyn, fel bod chi'n gallu wedyn dehongli cwestiynau ac yn y blaen. Felly, termau fel homozygoedd, heterozygoedd, enciliol ac yn y blaen, mae'r arholwyr yn defnyddio yn eu gwestiynau nhw. Felly, os nag chi'n deall beth yw ystyr homozygoedd, heterozygoedd, cydruchedd ac yn y blaen, bych chi yn gweld taclo'r cwestiynau wedyn yn fwy heriol fel petai. Felly, jyst i atgoffa chi ar yr ochr dde fan hyn. Felly, mae dych chi'r cell. Yn y cell mae'r cnewyllyn. Yn y cnewyllyn wedyn mae'r chromosomau. A os chi'n cofio, falle nôl i uned 1, yn bodeddynol, mae 46 chromosom neu 23 par. Mae'r rheswm maen nhw'n bodoli yn parau yw ni'n etifeddu un o'n fam a un o'r tad wedyn. Felly maen nhw wastad yn bodoli yn parau. DNA yw'r cymegyn sydd wedi gwneud lan y chromosomau. A wedyn fan hyn ni'n edrych falle bach ar strwythur DNA. Eto, neithoch chi am strwythur DNA to yn uned 1. Felly, jyst i atgoffa yw'r llun na mwy na dim byd. Ar y chromosomau mae genyn. A mae'r genyn yn codio ar gyfer polypeptid neu protein penodol. Okay. Ar yr ochr chwith fan hyn, mae to dyn ni geirfa. So, os ai trwyddo rhai o'r rhain a beth sydd yna. Felly, fan hyn, byddwn ni felly defnyddio lleoliad A. Mae lleoliad A yn codio ar gyfer genyn ar gyfer rhyw nodwedd perthnasol ac yn y blaen. Os oes gan unigolyn ddoi alel, so alel yw ffurf gwahanol o'r genyn, ddoi alel mawr, ddoi alel drechol, fel chi'n gallu gweld fan hyn, byddwn ni'n weud bod y person hyn yn homozygoedd drechol ar gyfer y nodwedd yna. Gyda by, be ni'n gallu gweld wedyn yw bod lythyren fawr a lythyren fach. A byddwn ni'n disgrifio'r person hyn wedyn yn heterozygoedd. Felly fi'n gwybod mae'n dweud heterozygous, ond heterozygoedd wedi sillafu fel hyn. Sori, fi'n heterozygoedd. Felly, un alel drechol, sef y brif lythyren, a un alel yn ciliol wedyn, sef y lythyren fach. Yr C yma yw homozygoedd enciliol wedyn. Felly, 2 lythyren fach, 2 o'r alelau enciliol, homozygoedd enciliol. Okay. A fel mae'n weid fan hyn, mae alelau o'r genyn yn yr un man ar y chromosom. Ni'n galw'r man hyn yn locus. Okay. Ond i jyst yn check nodiadau os oes rhywbeth arall i mae weithio chi. Na, a fel ni weid, alel ffurf gwahanol o genyn, a genyn wedyn darn o DNA sydd yn codio ar gyfer polypeptid neu chromosom penodol. Cwpl o dermau arall sydd fan hyn de. Genotype yw yr cyfuniad o gynnynau sydd, neu'r cyfansoddiad genetig. A'r phenotype wedyn yw beth ni'n gallu gweld, so beth sydd yn weladwy, beth yw yr nodweddion ffisigol sydd yma. Felly fel ni'n gallu gweld fan hyn, y genotype rhain, so 3 fan hyn, so mynd i S mawr, homozygoedd drechol, S fawr, S fach, sef heterozygoedd, S fach wedyn, homozygoedd enciliol. A'r phenotype yw ffordd maen nhw'n ymddangos. Felly, ni'n gallu gweld bod ymddangosiad yr hadau yn gwahanol oherwydd genotype nhw. Ar y top fyd, yr un fath o lun. Felly, genotype yw'r cyfuniad. Ni'n gallu gweld fan hyn. Falle bod chi'n gallu gweld gynnynau, rhai glas, rhai gwyrdd, glas a gwyrdd ac yn y blaen. So, gynnynau sydd yn codio ar gyfer polypeptid. A wedyn y phenotype yw'r ffordd bydde fe'n ymddangos wedyn. Jyst i atgoffa fyd, alel trechol yw y brif lythyren, felly fan hyn, S fawr, yr enciliol wedyn bydde'r S fach. Okay.
os fy'n hollol onest, bydde well da fi os byddech chi, os yn cael dewis o lythrennau yn cwestiwn arholiad, llythrennau fel, mae B yn gret, mae T yn gret, mae yn gret, yr un arall. Rheswm mae'r rhain yn well, fel chi'n gallu gweld, na'r lythyren S yna, yw mae'r brif lythyren a'r lythyren fach yn hollol wahanol. Le, fel chi'n gallu gweld gyda fi ar ysys yma, mae fe'n anodd gwahaniaethu rhwng y brif lythyren a'r lythyren fach wedyn. So fel ni weid, y phenotype, yr ymddangosiad o ganlyniad i'r genotype, drychol, enciliol, homozygaidd a heterozygaidd wedyn. A mae rheina yw'r prif termau byddwn ni'n sicr mae eisiau chi gwybod ar gyfer cwestiynau a'r genynau wedyn. Okay. Felly fan hyn, fi roi tas bach i chi. Beth sydd ni fan hyn, ar y ddelwydd, felly ar y chromosom, mae fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n par homologaidd, maen nhw'r un maint, a gyda'r un genynau yr ynnau ochr, yr un locws. Be mae chi penderfynu jyst yn gloi yw, ydy'r alelau'n homozygaidd neu'n heterozygaidd. So hwnna'n tasg 1. A wedyn tasg 2, jyst yn gyflym, o'r phenotypau neu'r alelau sydd fan hyn. Fi moyn i chi benderfynu o fan hyn beth yw'r genotype a beth yw'r phenotype. Felly, os na i jyst enghraifft gyda chi, yr un top byddwn ni'n disgrifio fel homozygaidd enciliol oherwydd y dwy lythyren bach. Fan hyn wedyn y genotype o'r llun, yr fach, a wedyn wrth edrych ar y wybodaeth sydd fan hyn, yr phenotype wedyn byddai gwyn. Felly, na rhoi jyst munud i chi edrych ar rhain, a wedyn na i symud mlaen. So fel o'n i'n weid, jyst ffordd i chi i adnabod wedyn, y termau homozygaidd, heterozygaidd, a yr genotype a phenotype. Felly, na rhoi munud bach i chi. OK, felly, os ai trwy rhain yn gloi de, P fawr, bydde homozygaidd drychol. Felly fan hyn, P fawr, a bydde'r phenotype wedyn yn ymddangos yn bigog. Falle bod chi'n meddwl dy'r phenotype yma, wel pam, maen nhw bach yn random ydyn, y coch a gwyn, y pigog llyfr yn onglog, y crwn ac yn y blaen. Ond byddai'n cysylltu fe mewn gyda gwaith Gregor Mendel a'i astudiaethau fe gyda'r planhigion peas. Yr un nesaf, yr A's yn sicr yn heterozygaidd. Felly fan hyn, A fawr, A fach, a gyda ymddangos wedyn yn onglog. A'r un ar y diwedd, B fach, homozygaidd enciliol, a bydde wedyn yr phenotype yn ymddangos yn fyr. Felly gobeithio helpu chi. Mae hwn fi'n gwybod yn eitha syml, a byddech chi felly wedi cofio rhai o'r termau hyn o'r gwaith o'ch chi wedi wneud yn blwyddyn 10, ond, fel ni wedi, pwysleisiad ar y termau hyn oherwydd mae eisiau gwybod rhain ar gyfer taclo cwestiynau deugroesryw, so dau hybrid, cydrychedd, codominant, a wedyn rhai sydd yn gysylltiedig gyda rhyw, so sex-linked genetic diseases wedyn. Okay. Felly, etifeddiad monocroesryw, so mae hwn jyst yn edrych ar un genyn. Felly, a trwyddo hwn byddech chi'n adnabod o'ch gwaith blwyddyn 10. Posib bod chi ddim yn cofio, mae'n iawn. Felly, Gregor Mendel fan hyn, nath sawl arbrawf gyda peas, a'r rheswm am hyn, maen nhw'n hawdd i dyfu ac yn tyfu'n gyflym. Mae'r blodau yn hunan ffrwythloni ac yn gwneud yn gyflym fyd. Maen nhw'n gwneud blodau ffrwythau yn yr un flwyddyn. A fyd, beth oedd yn sylwi gyda'r phenotypiau, achos o'r nifer uchel, oedd dda fe yn strategol, statistically, oedd dda fe digon o rhifau i gefnogi'r hyn oedd e'n weid. Fel chi'n gweld fyd, gyda Gregor Mendel a'i peas, gyda'r phenotypiau, oedd nhw'n cael eu rheoli gan un genyn, a fyd, oedd yn hawdd gweud y gwahaniaeth rhyngddynt. Felly, oedd y nodweddion drychol a enciliol yn reit amlwg.
So os na i jyst tynnu sylw chi at trai fan hyn, yr enghraifft lliw blodyn, ond y naill llain goch, wel violet goch neu'n gwyn. Oedd yr hadau naill llain crwn neu'n crychlyd. A mae hwn hefyd, os wnawn ni cysylltu fe mewn i'r uned am amrywiaeth ac esblygiad, amrywiad amharais. Felly, does dim mathau rhyngos, dim fel midpoint. Maen nhw jyst yn un neu yn llall. Felly na pam oedd Mendel mor llwyddiannus gyda'i arbrofion fe a'r peas. Okay. Felly, jyst i ddangos i chi fan hyn, enghraifft o etifeddiad monocroesryw. Felly, jyst i ddangos i chi fan hyn, etifeddiad o un genyn yn unig. Felly, ar y top fan hyn, mae da fi'r genotype y rhieni a'r phenotype. Okay, felly, jyst fan hyn, y genotype, yr cyfuniad o alelau sydd, a wedyn y phenotype fel mae'r planhigyn yn ymddangos. Ni'n edrych fan hyn ar taldra planhigion. Felly mae da ni tal a mae da ni fyr wedyn. Cofiwch yn ystod meiosis mae popeth yn haneri. Felly yn y gametau bydd ond un o'r genynau yna. Mae fel an i chi, naill allwch chi sgwennu fe mas 4 gwaith. Felly fan hyn, allwch chi sgwennu tyfawr a tyfawr to, neu mae'n dderbynio bod chi ond yn sgwennu'r tyfawr na mas unwaith. Jyst i safio bach o amser, oherwydd mae fe'r un peth, a'r ty fach wedyn. Ar y gwylod, ni'n gallu gweld y sgwar pwnet, wrth croesi rhain, a dyma genotype rhain bydd yr F1 wedyn, y genhedlaeth gyntaf. A os ni'n gallu gweld, mae pob un o'r rhain, felly, yn mynd i fod yn dal, a mae pob un yn heterozygaidd wedyn. Okay. Felly, be nath e nesaf wedyn, oedd groesi 2 o'r F1. Felly, mae hwn to yn cwestiwn eitha cyffredin. Yr F1, croesi 2 o'r rheina. So, ar y top, mae dyn ni heterozygaidd dal, dyma'i genotype, dyma'r gametau, beth bydd yn bresennol yn y celloedd rhyw, wrth ddilyn meiosis, a dyma wedyn yr F2 fel petai. Felly, os ni'n gallu gweld yr F2, so I'm just yn clico ymlaen fan hyn, genotype nhw, a wedyn phenotype, felly dal, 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 a fyr wedyn. Okay? Felly, mae hwn yn edrych ar etifeddiad monocroesryw, ond un genyn yn unig. Okay. Mae fe jyst yn dangos fan hyn, enghraifft o groesiad monohybrid neu monocroesryw. Felly, ar y top, dyma trefn yr holl beth. Felly, byddai'n dechrau gyda'r phenotype, yn mynd mlaen wedyn i genotype. Beth byddai'r gametau? Jyst yn ofalus fan hyn, byddai'r gamet yn ty fach fan hyn, nid ty fawr, oherwydd hwn. Mae'r phenotype wedyn, y genotype yr F1 yn ty fawr, ty fach. Mae fel an i chi, os ych chi'n gwneud sgwar pwnet neu bido, bydd yr arholwyr yn bennaf yn edrych am yr ateb. Os yw'r ateb yn gywir, wel, mae'n cymryd yn ganiataol bod chi'n gwneud y sgwar pwnet yn gywir wedyn. Bach o tip i chi, os ych chi'n croesi un organeb homozygoedd dreichol gydag homozygoedd enciliol, bydd yr ebyl wedyn yn heterozygaidd. Okay. Felly to groesi 2 o'r F1, felly hunan ffrwythloni, self-fertilisation, 2 heterozygaidd, dyma'r sgwar pwnet, ac yna dyma posibilrwydd y genotype, a dyma'r cymhareb, y ratio wedyn. Felly, un homozygoedd dreichol, 2 heterozygaidd ac 1 homozygoedd enciliol wedyn, a gyda'r phenotype 3:1. A hwn bydde cymhareb disgwyliedig Mendel. Okay, hwn bydde fe'n disgwyl i ni gweld wedyn. Reit, fi'n rhoi rhyw cwestiwn i chi i feddwl am. Felly, mae gen i 2 labrador. Un labrador, sori, a mae hi'n ddu. A fi'n gwybod taw y by fawr yw'r arlel ar gyfer cŵn neu labradors du, a'r by fach bydde wedyn ar gyfer yr labrador melyn.
Felly, fi moyn chi dychmygu bod gyda fi'r ci fach ddi yma. Fi moyn gwybod beth yw genotype hi. Felly, fi moyn gwybod beth yw genotype y ci bach hyn. Fi moyn i chi feddwl am funud, so fe'n i weid, wrth edrych ar y ci, mae'r ci yn ymddangos yn ddi. Ond sa'n siŵr beth yw genotype y ci bach hyn. A fi moyn gwybod oherwydd, felly moyn brido wrth y ci bach hyn, felly fi moyn bod yn ymwybodol wedyn beth yw dyfodol y ci. A meddyliwch, so sut byddwn ni'n gwybod, shwt i fi'n darganfod genotype y ci. Na rhoi 30 eiliad i chi, jyst i feddwl, na rhoi munud i chi feddwl am y peth, falle bod chi moyn sgwennu rhywbeth ar y bapur, o rhan beth sydd wedi digwydd. Okay. OK, felly, y ci bach ddi gall fod naill ai by fawr, neu yn by fach. OK, ni ddim yn siŵr. Be byddwn ni'n neud wedyn yw yn croesi'r ci hyn ar bwrpas gyda ci melyn. Ni'n gwybod os oes gyda ni ci felyn, byddai'r ci felyn na'n sicr yn by fach. Yr unig ffordd mae'n gallu ymddangos yn felyn yw trwy fod yn homozygoedd enciliol. Felly, fan hyn, os na i croesi fan hyn, felly, dyma canlyniad 1, a os ai jyst draw fan hyn yn gyflym, dyma canlyniad 2 wedyn. Felly, os ni'n croesi'r ci dyn ar bwrpas gyda ci melyn, os yw'r epil i gyd, yr offspring, yr cŵn bach i gyd yn ddi, fi'n gwybod wedyn bod genotype ci fi oedd hwn. Okay? Ond os ni'n cael 50% sydd yn ddi a 50% sydd yn felyn, ni'n gwybod wedyn taw hwn yw beth oedd genotype y ci bach yn y lle cyntaf. Fi'n gwybod yr ochr hyn, dyw e ddim wastad yn 50-50, felly os bydde'r ci wedyn cael 8 ci bach, dyw e ddim wastad yn meddwl bydd 4 yn sicr yn ddi a 4 yn felyn, ond os bydde'r genotype y ci yn by fach yn sicr bydde'r rhai melyn yn ymddangos fyna. Felly, os na'n jyst pwysleisio to, fan hyn, os bydde'r ci gyda pob un yn ddi, bydde genotype bydde'r by fawr, os bydde wedyn rhai yn ymddangos yn felyn, wel fi'n gwybod wedyn taw by fach yw ci bach fi. Be ni'n galw hwn yw croesiadau prawf, a dyma'r enghraifft i fi wedi rhoi fan hyn i chi. Felly, to eitha tebyg, fel o'n i'n defnyddio'r cŵn, dafad ddi, y dafad wen, a beth yw'r ganlyniad wedyn, os oedd y ddafad yna yn by fawr, dyma beth bydd yr epil i gyd yn ddi, os oedd yn heterozygoedd, dyma wedyn beth bydd yr epil, felly yn sicr bydd y rhain ymddangos yn wen. A mae hwn yn croesiadau prawf. Okay. Sorry, os a'i nôl. Croesiadau prawf ni'n galw, so ydw e'n homozygot neu'n heterozygot. Okay. Dal ar etifeddiad monocroesryw, fi'n ni sôn nawr am cyd-drychedd, neu rhai sydd yn cyd-ddrychol. Okay. A beth sydd fan hyn yw bod 2 alel yn cael eu mynegu yn gyfartal yn y phenotype. Felly mae'r 2 alel yn drychol, dominant. A beth sydd fel arfer yn digwydd, mae'r unigolyn heterozygaidd yn gyfuniad o'r 2 rhiant homozygaidd. Felly, fel ni'n gallu gweld fan hyn, mae 'da ni'r iar wen
a ddi. So mae'r W's yn gynrychioli'r wen, yr B's yn gynrychioli'r ddi. A beth sydd yn digwydd wedyn yn yr F1 neu yn yr F-bil, mae nhw'n cyfuniad o'r ddoi rhiant wedyn. A beth ni'n galw hwn yw cyd-drychedd. Okay. Os a'i mlaen fan hyn, trychol anghyflawn yw pan fydd yr heterozygoedd, yr phenotype, yn rhywbeth sydd yn ganolog rhwng y ddoi fel petai. Felly fan hyn, beth sydd yn ni yw blodyn coch a blodyn wen. Felly yn hytrach na fod y blodyn ymddangos yn goch gyda smotiau wen neu gwyn gyda smotiau coch, mae'r epil yn ymddangos fel bach o'r ddoi rhiant fel petai. Mae fe'n rhyngol, intermediate. Felly fan hyn, mae fe'n ymddangos yn pink. Okay. Right, fan hyn to, fi jyst yn dangos rhai o'r sgwarau pwnet. Felly fan hyn, os i fi wedi croesi doi heterozygoedd, dyma beth bydd yn disgwyliedig yn yr epil. Felly, os fi'n croesi un o'r pink, gyda pink arall, dyma beth byddwn ni'n disgwyl wedyn. Un coch, sori, i ddau pink i un wen. A be ni'n galw hyn yw cyd-drychedd, co-dominance, le mae'r ddoi alel yn drychol. Okay. Os ydych chi jyst edrych ar hwn, dyma, jyst yr un fan hyn. Felly, be sydd gyda fi? OK, hang on, fi'n ymddihiro. Fi wedi cael hwn o gwefan. Fi jyst newydd sylwi bod un gamgymeriad. So fi jyst mae'n chi ffocysio hyn, achos ar y top am rhywun reswm, mae'n sôn am tal neu fyr. O'n i'n jyst yn sôn am yr monohybrid sydd fan hyn. So be ni wedi croesi yw un pink, gydag un pink arall. O rhan y genotype fan hyn, dyle fod yn 1 o rhan y gymhareb. A'r phenotype to, mae hwn yn anghywir, ymddeiriadau. Beth sydd yw coch i pink i gwyn o rhan y phenotype, so 1 i 2 i 1 wedyn. Felly, gyda cymhareb, gofyn i chi am gymhareb y genotype, ond hefyd yn gallu gofyn i chi am cymhareb y phenotype. Felly, yn yr achos hyn, mae'r ddoi yr un peth, yr one-to-one, ond gyda'r rhai arall o'n i'n ddangos yn gynt, mae fe'n gallu ymrywio. So byddwch yn ofalus beth nhw'n gofyn. Ydyn nhw'n gofyn am cymhareb y genotype neu am gymhareb y phenotype wedyn. OK. Etifeddiad monocroesryw, mae eisiau chi fod yn ymwybodol am ddeddf gyntaf Mendel felly, a ni'n galw'r hyn yr ddeddf ar wahanu. A beth mae fe'n sôn am yw bod nodweddion organeb yn cael eu pennu gan ffactorau. Oedd Mendel ddim yn ymwybodol ar y pryd am DNA ac yn y blaen, felly oedd e'n galw'r alelau, ni'n gwybod am nawr, yn ffactorau, a bod nhw'n digwydd yn pare, a beth mae fe'n gwybod yw dim ond un o bob par sydd yn y gamed. Felly, mae hyn yn dangos felly rhai o'r bethau sydd fan hyn yn ystod meiosis pan mae'r gametau'n cael eu ffurfio, beth sydd yn arwain at rhywiaeth fel petai. So pethau fel yr ffaith bod croesi drosodd yn digwydd, yr ffaith bod independent assortment yn digwydd fyd. Beth mae'n meddwl yw posibilrwydd 1 a 2 pan mae'r chromosomau yn trefnu hun a yng nghanol y gell, mae fe hollol ar hap wedyn. Felly ni'n gallu gweld fan hyn y gwahanol cyfuniadau sydd yn y gamedau oherwydd meiosis. Okay. Felly, mae eisiau bych chi fod yn ymwybodol o ddeddf. Fi wedi gweld cwestiwn yn gofyn o blaen yn gofyn beth yw ddeddf Mendel. Felly, mae'r ddoi ddeddf gyntaf, ail ddeddf, sa'i wedi sôn am na to, Mendel, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. OK. Reit, os ewn ni mlaen nawr i etifeddiad deugroesryw. Felly nawr, i ni'n edrych ar
dau alel sydd yn digyswllt ar gwahanol chromosomau. Okay. Felly hoffwn i mynd trwy cwpl o enghreifftiau gyda chi fan hyn felly. Okay. So beth fi'n edrych arno fan hyn yw siap yr hadau, felly crwn a crychlyd, a wedyn hefyd lliw yr hadau. Felly mae gen ni siap yr alelau bydde fawr a fach, a wedyn hefyd mae gen ni lliw yr hadau hefyd yn ymddangos fan hyn. So ni'n edrych nawr ar etifeddiaeth o ddoi alel. Be ni'n mynd i wneud, fel man cychwyn felly, yn croesi to homozygoedd dreichol gydag homozygoedd enciliol. Felly o'r blaen, os o'ch chi'n croesi homozygoedd enciliol a dreichol, falle byddech chi'n gwneud hwn ar gyfer y siap, a falle wedyn hwn ar gyfer yr lliw. Fan hyn, ni'n cyfuno yr ddoi. Felly, homozygoedd dreichol yn edrych fel hyn, fawr, fawr, a'r homozygoedd enciliol wedyn, fach, fach. So I just nôl cam, os na I just fan hyn, ychwanegu sleid newydd mewn, jyst mae'n dangos cwbl o bethau I chi. Felly, os y fi'n croesi, hang on, nôl. Okay, fan hyn. Felly, os fi'n croesi fan hyn, homozygoedd dreichol gydag heterozygoedd enciliol. A fel ych chi'n gwneud gyda monocroesryw, byddech chi'n cael un sydd yn heterozygoedd wedyn. Okay. Os chi ddim yn siŵr sut I fydd I dod I hwnna, os byddwn ni yn gwneud y gametau, felly byddai'r gametau ochr hyn fawr, a'r gametau ochr hyn yn fach, fach. Gallwch chi wneud y 4 gwaith os chi moyn, ond yr un beth gewch chi, oherwydd yr homozygoedd dreichol a'r homozygoedd enciliol. Os byddwn ni'n gwneud sgwâr pwnnit bach, fawr a fawr, fach a fach, be gewn ni wedyn yw cyflwr heterozygoedd. Okay. Mae'r cwestiwn fel arfer nesaf wedyn yn mynd I groesi doi sydd yn heterozygoedd. Felly, os na I cael gwared hwn, felly os chi'n croesi doi sydd yn heterozygoedd, le ni'n mynd nesaf wedyn bydde, felly rhoi cwbl o tips o beth bynnag I chi wrth taclo'r fath un o gwestiynau. Be sydd yw fawr, fach, fawr, fach, wedi croesi gyda fawr, fach, fawr, fach. Pan I chi'n wneud y gametau, beth I fi'n wneud yw felly yn rhifo. Felly yn rhifo'r yrs yn 1 a 2, yn rhifo'r ys yn 1 a 2. A mae fe'n bwysig yn y gametau, mae rhaid cael un alel yr a un Felly chi ffili cael 2 mae eisiau un alel yr a un Felly ffordd ni'n gweithio fe bydde 1, adio 1, 1, a 2, 2, adio 1, a 2, a 2 wedyn I wneud y gametau. Felly os na I rhain, 1 a 1, bydde fawr, fawr. 1 a 2, bydde fawr a'r fach. 2 a 1, bydde fach, fawr. A 2 a 2 wedyn bydde fach, fach. Felly, rhain bydde gametau sydd yn bresennol. Okay. Os I'm mlaen jyst i'r sleid hyn, felly dyma fe to, doi heterozygoedd. Dyma'r gamedau posib, yn dibynnu fel ni'n weid ar meiosis, a dyma wedyn beth bydde'r sgwâr punnet yn edrych fel. Felly mae'r sgwâr punnet yn tipyn o seis I gymharu gyda rhai sydd yn monocroesryw. Okay. Na roi munud I chi jyst I edrych ar hwn. Felly, mae 16 sgwâr yn y sgwâr punnet yma. So mae 16
o bosibiliadau ar gael wedyn. Okay. Os na I jyst llenwi rhai mewn I chi de. Fan hyn, bydde fawr, y fawr. Os na I felly fan hyn, fawr, fach, fawr, fach. Fach, fawr, fach. A wedyn yn gwylod fan hyn. Felly, chi jyst yn gweithio ffwrdd chi trwyddo'r sgwâr pwnet yn gwneud yn siŵr bod chi'n sgwennu fe mas yn gywir fel petai. Os na I ddangos i chi'r sleid nesaf, so beth sydd ni fan hyn yw yr ateb cywir fel petai. A fi moyn tynnu sylw chi at y cymhareb yma. Felly eto, dyma beth bydde'r cymhareb disgwyliedig wrth croesi 2 rhiant sydd yn heterozygoedd. A mae fe ffordd dda o chi checo really bod chi wedi gwneud e'n gywir. Felly os na I wneud rhywun gyntaf, fawr, beth bynnag, yr homozygoedd, yr drechol fel petai. Felly mae dylai fod 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 fyna. Wedyn, y 3 yma bydde siap cylchog a gwyrdd. Okay. Yr un nesa, hwn, bydde hwn a hwn. A'r un nesa wedyn bydde yr un enciliol. Okay. Felly, yr un enciliol, fel rheol, sydd wastad yn y cornel fan hyn, os I chi wedi rhoi yr nodweddion enciliol yn y cornel fyna. Okay. Right, jyst I ddangos I chi jyst yn gloi de. Ail ddeddf etifeddiad Mendel. Mae pob aelod o bar o alelau yn medru cyffuno'r hap naillai neu'r llall ar bar arall o gromosom gwahanol. Okay. Felly mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r ail ddeddf hefyd, sydd yn gysylltiedig gyda etifeddiad deugroesryw wedyn gyda'r Mendel. Okay. Be fi wedi rhoi mewn jyst I orffen wedyn yw cwbl o gwestiynau sydd yn ymwneud gyda deugroesryw. Felly, os ydych chi jyst darllen rhai o'r ein, mae eisiau chi penderfynu ar y phenotype, genotype a'r gametau posib. Felly, jyst darllenwch y ddoi hyn. A wedyn falle gwni weld ar amser, falle newn ni rhai extra hefyd. Felly, jyst darllenwch rhai o'r hein, a'i trwyddo nhw gyda chi wedyn. Okay, os ai trwyddo rhai o'r rhain, anyway, fi'n trio tynnu mas fel y geirfa yma, homozygoedd, gyfer D, cymffon fer, croesi a cath sydd â ffwr gwyn, a cymffon fer. Felly, okay, os ai ni'r un top jyst yn gyntaf de, felly beth sydd gyda ni fan hyn yw planhigion pys, homozygoedd ar gyfer fod yn dal a coch, felly phenotype yr un top, dal a coch, ei groesi gyda homozygoedd ar gyfer fod yn byr a gwyn.
be sydd wedyn, felly'r genotype, a mae fe'n weid bod nhw'n homozygous, so tyfawr, tyfawr, a yrfawr, yn croesi gyda tyfach, a yrfach, y gametau, tyfawr a yrfawr, y gametau, tyfach, yrfach. A to, fe ni weid, allwch chi wneud 1, 2, 1, 2, 1 a J1, so tyfawr, yrfawr, 1 a J2, tyfawr, yrfawr, 2 a J1, tyfawr, yrfawr, 2 a J2, tyfawr, yrfawr. Felly mae'r gametau yr un peth trwyddyn nhw gyd. Homozygaidd ar gyfer ffwrddi a chynffon fer eu croesi gyda ca sydd y ffordd gwyn a chynffon fer wedyn. A mae weid fan hyn, mae eisiau darllen ofalus, mae gan yr holl epyl ffwrdd di a chynffon fer. Yr unig ffordd maen nhw'n mynd i gallu cael y cynffon fer yw yr yls fach ma, achos hwnna sydd yn enciliol. Felly phenotype sydd fan hyn, di a fer yn cael ei groesi gyda gwyn a fer. Felly fan hyn, byfawr yn croesi gyda ylfach, a fan hyn wedyn yr gwyn, byfach gyda'r ylfach, byl, bach yn wahanol fan hyn, mae'r epyl yn mynd i gyd yn mynd i fod byfawr, byfach, ylfach wedyn. Felly mae fe'n bwysig bod chi'n darllen y cwestiynau. Mae cwbl o enghreifftiau arall dy fi fan hyn. Okay. Os maen nhw'n bryd pur, wastad maen nhw'n homozygaeth drychol wedyn, os maen nhw'n bryd pur. Okay. Felly mae'n sôn am India corn, so mae'r holl pethau hyn. Okay. Wrthos nesaf, beth na i wneud yw dau a cwbl o enghreifftiau o deugroesryw, a newn ni edrych hefyd ar cysylltedd rhyw a penni rhyw. Felly, wrthos nesaf, dewn ni rhai o'r rhain, a newn ni edrych, fan i weid, ar cwbl o gwestiynau, sut maen nhw'n rhoi nhw mewn i'r holiad, a beth bydd yn disgwyliedig ohono. Felly, diolch chi am eich gwrandawiad.